Hello, ladies and gentlemen. Let me check everything. Hi there. Welcome to another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอันหมอสวัสดีค่ะ Am I in the right place? Yeah. Okay. Hello. Wait, I'm confused. Okay. Hi. สวัสดีค่ะ For people watching on Facebook and on YouTube right now. Are we live? I think so. Wait. Let me just check if we are in the right place. Okay. ถูกแล้ว อยู่ถูกที่แล้ว Alright. For every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English. Because I myself always make some mistakes. So English Chitchat is number one for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you, inspire you to get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. Hi. ไม่หมดแรงขนาดนี้ คุณมูมิน สวัสดีค่ะ คุณ Amnesia great to see you again. คุณต้นกล้า Hi. คุณเป้ใช่ไหมคะคุณเป้คุณ Luck Mascot Hello คุณเพลงพินสวัสดีค่ะอ๋อ so cute คุณ Wilderness right Good evening คุณนุชจารินสวัสดีค่ะคุณสุมาลีสวัสดีค่ะอันยัง คุณเวย Hello คุณกริตคุณธนวรรณคุณนัทพันธ์คุณธีรพัฒน์คุณอุ๊บอิ๊บใช่ไหมคะคุณพรทิพย์คุณ Wow you're so beautiful โอเคคุณสรุ right คุณใบเตยโอเค great to see you today it's been quite an intense week, I guess, for everyone in terms of work, in terms of so many other things, right? So, yeah, I think it's time to have a conversation to kind of help you get on with your week a little bit better. So today we're gonna talk a little bit about reframing your work. Oh, okay. I want to say something and then I forget. What? Oh, okay. Today is Monday. Last week's we have been doing live on Tuesday, but from today's onwards, we are going to move back to going live on every Monday. So please come and join us. I forget to announce again that we'll be here on every Monday from this week onwards. Yeah. So let's have a little bit of conversation before we get started with today's topic. I want to ask you, what do you like the most? เก็บ dislike ไว้ก่อนเนาะเอา like ก่อน What do you like the most about your work? Oh, something got into my eyes. What do you like the most about my work? Oh, about your work. My work. About your work. Maybe it's the flexibility. Maybe it's the people. Maybe it's the environment. Maybe it's the benefits. Maybe it's the skills you get. What do you like the most about your work? What I like the most about my work, I think, is probably the opportunity to know you. Not technically know, but to get to interact to so many people wanting to learn things along with me. I think that's probably what I really like. Yeah. What about you? What do you like the most about your work?
I mean, of course there's gonna be something that you don't, there's gonna be a lot of things that you don't like, but let's focus on what you like first. คุณสุพนัทบอกว่า solve problems for people. Interesting. คุณธาดานะคะ model. Hello พี่คณะ at the end of the month. สวัสดีค่ะ Oh yes, today is the last day of February, right? ลืมวันลืมคืนไปเลย I lost track of time. Okay, I like my students. Oh, so you're a teacher, right? I like my students and dealing with people like parents and co-workers. Okay, you like the people around you as well. Okay. Every day is the best. If every day is the best, means right now, is it the best? Is it good or not really? Trekking. Oh, so you, what's your work? What are you doing? What are you doing? What do you do? Sorry, what do you do? Trekking. Okay, so you did a lot of trekking, getting into nature. Ooh, nice. Okay, teach many students. Oh, Kun Sumali, you're a teacher too? That's nice. Okay. Gaining different skills and have a well-rounded knowledge. Wow. What is your occupation? I like working from home. Me too. I love that so much. I love also that I have I love the flexibility in my work as well. I can be actually I can be anywhere, but since I'm a homebody, so I usually just stay at home. Lame. Yeah, so that's how I am. But yeah, but the flexibility really exceptionally is important. The most it's challenging. That's why you like it, right? It's challenging. Okay, now I think what's really important is, I don't know if you're like me. I think some people are lucky people. Some people like me, I do consider myself really lucky and fortunate to be able to do the things that I love. And I'm pretty sure a lot of you that just sent your answers also, there are things that you really love about your job, but some might not, right? But even for me and even for you passionate hustlers out there, that even though we get to do the work that we find meaningful and enjoyable, it is undeniable แปลว่าอะไรคะปฏิเสธไม่ได้เลย it is undeniable that there will always be a part of the work that you don't particularly enjoy. เป็นไหม? There, I love my job so much. I couldn't be more grateful, but still I get tired and I couldn't help but on most days procrastinate. I still procrastinate a lot ผัดวันประกันพรุ่งก็เยอะ I procrastinate a lot of things ตรวจวิดีโอตรวจเทปตรวจงาน talking to people and yeah, there are a lot of times where I was really, even though I might seem like someone who's really like, oh, I'm super passionate about the things, but there are times when I procrastinate, ngongge even, and like, oh, I don't want to do this. So there are times like this. Have you had time like this where you procrastinate, you don't feel like doing the work, it gets boring, it gets tiring for you? Yes or no? If anybody had that time, which I'm sure almost everyone, please type yes. Even though you love your work, it's really cool, it's really meaningful, I like it, but there's always some days or some part of it that you don't really like doing. Yes or no? Yes or no? Yeah, so having faced this, what I found last year, I think, yeah, I found last year about an article
and sort of like a mindset shift. I mean, it's on the back of my mind, but solidifying this mindset shift helped me procrastinate less. I still procrastinate, but a little less, a bit more productive, and also I think much happier doing the work. So this thing is called, and what we're going to do today is called have to versus get to. Have to versus get to. แปลว่าอะไรนี่คือมาสอน grammar หรือเปล่า verb to have ใช่อย่างนี้ verb to get ใช่อย่างนี้อ่ะ have to แปลว่าอะไร get to แปลว่าอะไรอ่ะลองทุกคนลองพิมพ์เข้ามาว่ามันน่าจะแปลว่าอะไร yes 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 of course yes of course yes no doubt have to แปลว่าอะไรคะ I have to do this I have to do something. What does it mean? Have to kind of signify that it's an obligation, right? It's something that you must do, despite your willingness to do it. Despite that, it doesn't matter whether you like or enjoy it or not. It's more like an obligation that you have to do. You have to get it done, right? Get to, shift the perspective. Yeah. Get to, it's more like you think of it as an opportunity, right? You think of it as something like, wow, I have an opportunity that I get to do this, right? So it's very similar. Have to get to one word, but it's definitely totally different on how you look at things, right? ต้องใช่เลยค่ะ have to ก็คือต้องเนาะพอเราพูดต้องทำเดี๋ยวต้องทำงานให้เสร็จต้องทำมันนี่มันรู้สึกเหมือนมันเป็นความรับผิดชอบเนาะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำเนาะ like a must ต้องทำเนาะโอเค but get to แล้ว get to ล่ะคะแปลว่าอะไรมันเหมือนต้องทำกับได้ทำต้องทำกับได้ทำนะคะซึ่งwe're going to talk about this more. So there's an article that I found, I think last year. It's called The Gap Between Have To and Get To. And of course, I didn't say this myself. I didn't come up with this myself, but I found this article last year and it's written by this gentleman. His name is Seth Godin. Yeah, Seth Godin. And he is an American author, business executive, entrepreneur, and he is also like teaching people, and he wrote so many best-selling books. I think 20 best-selling books so far, so he's really like bright, I would say, and it's been teaching a lot of people. So what we're gonna do today is we're gonna read his blog, short one. Yeah, we're gonna read his blog together where he wrote about reframing. Reframe แปลว่าอะไรคะคือเหมือนI don't know what's called in Thai reframe. If anybody knows, please share your translation down below. But I think it's looking in a different ways. Yeah, looking at things in a different way. So reframing the work that you do. Yeah. So let's read it together. Okay, there we go. The gap between have to and get to. Let's read it together. Ready? I don't know if you are, but I'm going anyway. Okay. Deadlines work. Okay. Deadline works. They work because they focus the mind and create urgency. เนาะมันโฟกัสที่ใจของเราแล้วก็ทำให้มันมีความเร่งด่วน right? They work to get us to file our taxes or finish an assignment, and they are an external lever for the work we have to do. เนาะมันเป็นเหมือนเราเอาอะไรข้างนอกexternal เนาะมากดดันให้เราทำอะไรบางอย่างให้เสร็จ right? On the other hand, dessert works too. Dessert แปลว่าอะไรคะเกี่ยวอะไรเนี่ย Dessert คืออะไรคะของหวานเนาะขนมหวาน You don't need an external force to encourage you to eat dessert after you have finished all your vegetables. เราไม่ต้องการใช้แบบเราไม่จำเป็นจะต้องมีแบบแรงกดดันภายนอกมาบอกว่าให้เรากินขนมสิหลังกินอาหารแล้วต้องกินขนมต่อนะมันไม่ใช่ something it's not something that you have to do it's something that you
get to do. Yeah, you get to do. It's an extra part. It's a cherry on top. It's a the pleasant thing that you look forward to, right? You can build a work life around deadlines. You can procrastinate, pay the late fines, and push through the last minute emergencies because you need all of that in order to get to have to mode. เพราะฉะนั้น have to mode ในการทำอะไรบางอย่างมันคือการที่เราแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะถึง deadline แล้วเฮ้ยเดี๋ยวไม่งั้นมันจะต้องจ่ายค่าปรับนะถ้าเราไม่ทำมันให้ทันหรือถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเจ้านายเราจะว่า something like that. It's external force. That is have to mode, right? Or you can follow the path of the most productive and happy people you know by redefining the work. โอ้ให้คำจำให้ความให้คำจำกัดความใหม่ให้คำจำกัดความใหม่กับงานที่เราทำ you have chosen to do as something you get to do มันคือสิ่งที่เราเลือกที่จะทำนะคะ and yes I'll point out that you can even do that with your taxes. It's something you get to do because you're successful and lucky enough to live in a civil society ต่อให้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหมันไม่มีใครอยากแบบว่า ยื่นภาษี or something like that. It's the most like tiring, terrible, boring task to do. But if you could, and maybe not everything, but if you could find something that you feel like, oh, I get to do this because I earn enough income to be able to do taxing, right? If not, then I wouldn't be able to do it. That is get to do mode. Yeah. What do you think about this? So this is the article. The link is down below. The gap between have to and get to. Now, what's really interesting is that I know that there are a lot of variations and not everyone can find joy and meaning or purpose for every task they do. I absolutely love my job. I couldn't be more grateful and thankful, but I don't like every part of it. I don't like every task. I don't find like, oh, I'm super motivated to do everything. Absolutely not. But I think at least if I shift the focus of having to get the work done and mainly focus for me in doing the jobs that I don't really enjoy doing, if I focus on, okay, I don't really like it, I don't find meaning in doing it, but if I do this, I can get better in some ways ถ้าโอเคไม่ได้อยากทำแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าทำแล้วก็คงเก่งขึ้นในด้านใดด้านหนึ่งนะ develop my skills, my understanding, my experience. It really helped change the whole perspective for me. Do you think so? I know that I'm not gonna grow. I wouldn't grow at all if I don't take any challenging or not so enjoyable task. I ended up becoming better, hopefully wiser, more skillful person, not by doing the easy, enjoyable jobs, but more of a job that at first I was really afraid, I was really anxious, and sometimes I hated doing it. Yeah, but then from doing that, I have become so much better. For example, dealing with challenges or something that I don't really like, maybe having to interact with a lot of people. Do I feel like I was born for this? Absolutely not. But I've become a better person every single time that I've done that. So that's why I felt like reading this, I felt, oh, okay. So if the task is still the same, but me reframing it makes me feel more productive and happier. So maybe it might work for you as well. Yeah. So discussion time. Let's talk now. Let's get to the talking part. What opportunity or which opportunity in your life, it could be big or small, it could be job related or education or getting to know people or anything, side project, side hustle, anything at all that you feel like you're most grateful for. Maybe it's not 100% pleasant or enjoyable, but you feel like you grow a lot from it, you learn a lot from it. What opportunity in your life are you most grateful for?
yes ปรับมุมมอง yes that's a good word that I couldn't think of yes get to it's more like you're willing to do it yeah willing to do it get to means it's ได้ทำอะได้มา so it feels as if you internalize not internalize what's the word you gain something out of doing it not because you were forced to do it but you gain something out of doing it does it make sense as I wake up with unwilling feeling to go to work almost every day so I will find yeah and maybe by the time but like right now what we can do maybe okay I was just talking with my sister and she was having a horrible time at work whatever she do she felt like her supervisor or her boss wasn't really accepting of the things that she does so but then it was just an internship so I told her that I mean you can't just change the job right now that's something maybe after the internship ends you can start to look for something better but right now what's gonna make help ease the pain is don't focus whether or not she will accept you or that the works will be praised or it's get accomplished just focus on how can you get better from doing things again and again because she has to repeat and fix things again and again for more than 10 times or something like that so I just kind of because I've been that place as well so I told her like hey like what if we shift the focus onto how can I get better from doing this again and again how can I be better at communication getting what they want what she wants her boss and how can I fix this so that I have more skills when I apply for the next job that is less painful yeah I would say it's more motivating to me it's much more motivating for me What job would you choose if you don't need to worry about money, age, or time? I would still choose the same job. I would, yeah, I would still, yeah, but probably it's not the job, and I don't really define myself based on my job. I think, the work that I do, maybe the way I do the work, maybe. So I will be doing the work with much less worry about whether or not I'm making a living out of it or whether or not the business is profitable. So I will be focusing on really creating the meaningful work, which I'm doing right now, but there's also like a part of things that you need to consider when it comes to running a profitable business, right? So yeah, but I would probably do this because I really like my job. That's why. Yeah, I would probably still do the same thing. Yeah. What opportunity in your life are you most grateful for? โอกาสไหนในชีวิตอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ getting to go, getting to talk to this person, getting to be there, getting to learn about this, having the opportunity to do this, anything, big or small. คุณ amnesia. I feel grateful for the opportunity to create it with my own efforts and with the support of others. Okay. So the opportunities that you get to do something on your own, right? Because this is really interesting. This is, I think, the interesting mindset. Because sometimes the same thing, the same task, or the same task or the same job or situation, one person can think about like, oh no, I don't have nobody helps me at all, or like I need to start from scratch. But then if you look at it from another perspective, it's a whole different thing, right? It's like, wow, I get to do everything from the very start, so I know how to do literally everything, and I become better at, I know all the things. Instead of saying, I don't get to do, I have no support from other at all. Of course, support will be better, but how you reframe things is going to help you doing it more productively
and happily, if that's a word. Yeah. I don't make any sense today. Okay. The opportunity of my work. So my boss always assign important job, and I think I get to do. What I really I don't know. People may think differently, but I feel like there's a what's that called? Like an idea, yeah, like an idea where like, oh, if you do your job well, like too well, like if you perform really well and you show others that you can do something really well, or that you're really hardworking, they're gonna give you more work, which is true. And of course, there are some situations you might have to be more. I've never really worked in a big company for a long time, but of course there's going to be some times that you need to consider like, okay, how do I set boundaries for myself? But if you look a little bit differently, then if you get to do more, then you get to learn more as well, right? So it depends on how you look at things. And I think you are looking at it from the perspective like, oh, I get to do something important, I get to do a lot of work, not because people are punishing me for it and that I have to work more than other people, but because I feel like I get to do this and I become better by doing it. Right? สวยเลย There are so many, but one of the most grateful, okay, the one of the opportunities that you are most grateful for is to unexpectedly see and learn. Oh, อ่านมาตั้งนาน Okay. Learn in your from your channel. Very useful. Oh. เดี๋ยวขอนั่งจ้องประมาณ30 วิ 1 2 3 Thank you so much. And one of the most important opportunity that I'm most grateful for is having such a sweet audience like you all. สำหรับใครที่อยากไปอ่าน article ที่เราเพิ่งเอามาให้ดูนะคะอันนี้อยู่ในนี้แล้วก็ there are many other like short one คือถ้าอยากอ่านอะไรที่มันแบบสั้นๆแล้วก็อ่านเข้าใจได้ง่ายๆนะว่าอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะไปได้ที่เว็บไซต์นี้ set.blog. I think you will find a lot of great articles to read from. Yeah. Opportunity to traveling, yeah. And it becomes vacation as well. Good for you. Lucky you. Okay, I'm grateful to do new thing. Okay, doing something new that you have never done before. Okay, so you're doing online business, right? You okay, a cooking page, like Facebook page, right? Wow, that's so cool. Okay, so you do online business, you're self-employed, right? And it's a thing that you have never done before. And yeah, that's nice. Good for you. Unexpected opportunity is getting an experience to work with a nice team and have a chance to travel a lot. Wow. P5 ใช่ไหมคะ CT5 I don't know เรียกพี่ไปหมดนะคะ I get opportunity to work in the countryside. Okay. I just like probably not too far away from the city, but I'm so grateful that I get to work from home every single day. So it take me like 10 or 20 steps down from my bedroom to my office. And that's just like one of the best thing ever. Yeah. Got a new job. You have been waiting for a long time. Congratulations. You deserve it. Whoa. Okay. The opportunity that bring my knowledge and my skills to improve the well-being of the family members. Wow, หล่อมาก Okay. Bring my knowledge and my skills. That's cool. Wow, so many interesting answers today. I really hope that I don't think there's anything that's going to be 100% enjoyable or satisfying, but if you can find, and I was just talking with P. Paul Patharapon the other day, and this still sticks with me until today. He said, happy people, and I want to be happy, right? Sometimes the situation does not always allow us to be happy, but he said, happy people are not people who come across happy things. Happy people who are the people
that come across anything but are able to find good things in there, I think. Yeah. And I was like, it's not easy, but I like to think of that as a skill as well. If I'm learning and are able to find great things in everything, every little thing I do, then I might live a happier life, and I want that. Okay. All right. Now, announcement, ladies and gentlemen. สำหรับณจุดนี้นะคะบอกเลยว่าฮอตฮิตมากเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับ 21 Day English Transformation รุ่นที่4ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วแล้วมันถล่มทลายจริงๆต้องแบบ Okay, so this is what I'm most grateful for. This is literally my most yeah, the opportunity that I feel most grateful for. ถ้าถามว่าเอาพูดจริงๆจากใจเลยนะ I really feel grateful for this ถามว่า21 Day English Transformation เนี่ยถือว่าเป็นโปรแกรมการเรียนที่หนักมากๆสำหรับทีมเราเพราะว่ามันยาวแบบเราเตรียมการกันคือหายไปเลย3เดือนค่ะเพื่อโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวแต่ว่ามันคุ้มค่ามากๆจริงๆพอเห็นทุกคนเราทำมาปีที่3ปีนี้ปีที่4แล้วเนาะแล้วพอเห็นทุกคนแบบกระตือรือร้นแล้วทุกคนแบบอยากเรียนเมื่อไหร่จะเปิดแล้วรอรับแล้วสมัครเร็วมากทุกคนแบบเอาจริงๆคือเอาจริงๆตอนนี้นะไม่กล้าโปรโมทมากแล้วนะเนี่ยเพราะว่านักกลัวมันเต็มเร็วไปทุกคนแล้วเดี๋ยวทุกคนมาไม่ทันแล้วก็ เดี๋ยวนะโดนด่าแต่ว่าจริงๆอะไรเป็น super grateful เราประกาศไปสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะตอนเนี้ยคนสมัครมาเกิน 60% แล้วอ่ะทุกคนแต่ 60% ที่เราสามารถรับได้แล้วก็ I'm super thankful that you have given us like so much interest and willingness to participate in this program นะคะก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากๆเนาะแน่นอนมันหนักแต่ว่าเราก็เห็นความคุ้มค่าในการเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนจะได้รับได้ learning experience แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยหลายๆคนที่ตั้งใจทำเป็น21 day winners กันเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ความมั่นใจในการใช้ภาษาเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าไม่เป็นไร3เดือนเต็มที่ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยนะ3เดือนคือแบบก็เป็น opportunity ที่เรารักมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจมากขนาดนี้นะคะ21 day คืออะไรเนาะ21 day เป็น intensive English learning program เนาะมันเป็นโปรแกรมแบบเข้มข้นเจ้มจนเลยทีเดียวเพื่อเน้นให้เห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเร่งรัดนะคะเราออกแบบกิจกรรมให้21วันว่าเริ่มวันที่1ก็คือตั้งแต่วันที่19เป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึงวันที่9เมษายนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนาะแล้วก็มันจะเป็นคอร์สที่เป็น activity based learning คือมันจะไม่ใช่เหมือนกับถ้าเราคิดถึงคอร์สภาษาอังกฤษก็คือมีคุณครูแล้วก็มาสอนเนื้อหาแล้วนักเรียนก็นั่งฟังนั่งเรียนนั่งจดไปใช่ไหมคะอันนี้จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเป็น activity based มากๆก็คือเน้นการลงมือทำคือให้ทุกคนได้ฝึกฟังพูดอ่านเขียนด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าแม้ว่าแน่นอนมันจะมีการเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่บางคนก็ตั้งแต่วัน10วันแรกบางคนก็ตั้งแต่14 21แต่หลังจากเนี้ยพอทุกคนลงมือทำต่อเนื่องแบบ21วันเราจะรู้เลยว่าเราต้องทำยังไงต่อไปในระยะยาว2เดือน3เดือน6เดือนเพื่อให้เราเก่งขึ้นแบบปุ๊บอย่างนี้เนาะแล้วก็the opportunity I get to นิดเดียวออกไปเลยฮัลโหลนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเน้นทำกิจกรรมเนาะแล้วก็ให้ทุกคนได้ฝึกจริงมากๆที่สุดแล้วก็active มากกว่า passive นะคะให้ได้ลงมือทำมากที่สุดเนาะเพราะมันไม่สำคัญเลยว่าคือมันก็ดีแหละการที่มีครูแล้วก็เอามาเนื้อหามาให้เราแต่ว่า I think you can find it anywhere but to have the environment and the activities and design program for you to really take action I think it's a rare opportunity so that's why we're able to do this like เราไม่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราไม่สามารถเปิดแบบนี้ทุกเดือนเปิดยาวๆได้แม้ว่าจะมีดีมานด์สูงมากก็ตามแต่ว่ามันต้องใช้แรงในการจัดในการกระตุ้นในการให้กำลังใจในการช่วยซัพพอร์ตเนาะแล้วก็เป็นคอร์สที่เป็นระดับ pre intermediate level ขึ้นไปนะคะก็คือจะเป็น
คอร์สที่มันเน้นในเรื่องของว่าคือทุกคนอาจจะต้องคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยอาจจะต้องมีพื้นฐานในระดับหนึ่งพื้นฐานในระดับที่อาจจะไม่ได้มาเริ่มจากศูนย์แบบโอ้มาสอนคำศัพท์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พอพูดได้ในระดับหนึ่งเช่น my name is I'm from Thailand I love pad Thai or like I've never been to America อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าทั่วไปอ่ะพอได้แนะนำตัวได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดอยากพูดให้มันคล่องขึ้นอยากพูดให้มันครอบคลุมให้มันหลากหลายอธิบายความคิดความรู้สึกพูดถึงงานพูดถึงความสนใจสิ่งที่ชอบทำไมถึงชอบอันนี้ทำไมถึงไม่ชอบอันนี้สรุปเล่าเรื่องให้ฟังเมาส์มอยอยากเป็นคนแบบว่ามีเพื่อนฝรั่งมาแล้วก็ได้คือไม่ใช่แค่แบบ hello my name is Kana thank you very much I love cat อะไรเงี้ยคือไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าสามารถที่จะสื่อสารได้อย่างคล่องแล้วก็หลากหลายครอบคลุมในเรื่องที่ต้องการจะพูดมากยิ่งขึ้นพูดความคิดความรู้สึกของตัวเองได้เก่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่น่าจะชอบเน้นในเรื่องของการที่เอาภาษาอังกฤษเนี่ยจะฝึกในชีวิตประจำวันมากกว่าการท่องจำกฎแกรมมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเน้นการใช้งานจริงเนาะอันนี้มันจะเป็นคอร์สที่มันย่นระยะเวลาฝึกเองสมมุติว่าทุกคนไปฝึกเองเนี่ยแน่นอนเราฝึกเองคนเดียวก็อาจจะแบบว่าโอเคพอไปได้นะแต่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่อันเนี้ยมันฝึกทุกวัน21 วันเนาะแล้วก็มีคนคอยกระตุ้นคนนั้นเขาทำคนนี้เขาก็ทำมันก็เลยย่นระยะเวลาฝึกให้มันเห็นผลได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสิ่งที่จะมีในคอร์สนี้ให้เลยเนี่ยถามมันจะเรียนยังไงอ่ะสิ่งที่จะมีในคอร์สนี้ก็คือเราจะมี21 day checklist เป็นกิจกรรมให้ทำทุกๆวันเราออกแบบไว้แล้วซึ่งเราก็จะเน้นว่าคือเราบอกแล้วมันจะทำแล้วมันได้ผลเหมือนกันเหรอคือแต่ละคนแน่นอนมันมีพื้นฐานไม่เท่ากันใช่ไหมคะมันมีพื้นฐานไม่เท่ากันแล้วก็มันก็มีเพจในการเรียนอะไม่เท่ากันบางคนเรียนเร็วมากโอ้โห5 วันก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วบางคน10 วันบางคน20 วันอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันเริ่มไม่ได้เท่ากันมันไม่เหมือนกับโรงงานที่แบบทุกคนเป็นหลอดอะไรบางอย่างแล้วก็ผ่านมาแล้วก็ออกมารูปแบบเหมือนกันเพราะว่าคนมันมีความแตกต่างกันพื้นฐานความสนใจความเข้มข้นในการลงมือทำที่แตกต่างกันเนาะแต่ที่การันตีได้ละคือจริงๆมันไม่มีอะไรนอกจากกฎการทำเยอะอะคือมันทำอะไร21 วันนะมันทำตึ๊ดอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันเห็นผลอยู่แล้วแต่ผลแต่ละคนบางคนอาจจะดีขึ้นฟังเก่งขึ้น 40% บางคนพูดเก่งขึ้น 25% แต่น้าไม่สามารถ quantify มันออกมาได้เนาะว่ามันแต่ละคนมันจะออกมาเหมือนกันเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเลยบางคนก็ทำเกินด้วยเกินที่ต้องทำเช็คลิสต์ไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันคือกฎของการทำเยอะอะคือถ้าใครทำเท่านี้มันก็ได้เท่านี้แหละแต่ส่วนใหญ่เราจะอยู่ใน environment ที่ถ้าเราฝึกเองอะมันอาจจะไม่ได้ออกมาแบบคือเราดีไซน์ให้แล้วว่าอะไรทวนตรงไหนวันที่1วันที่2ทำไมต้องทวนอันนี้วันที่5แล้ววันนี้ฟังแล้วทำไมพรุ่งนี้ต้องพูดแล้วต้องพูดยังไงเพื่อที่จะเอาไอ้ที่ฟังมาได้ใช้คือมันเราทำหน้าที่ของการวางแผนให้เหลือคุณเข้ามาทำอย่างเดียวนะคะทำแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องพอทำต่อเนื่องปุ๊บมันจะเริ่มเห็นผลพอเห็นผลปุ๊บมันจะมีกำลังใจฝึกในระยะยาวต่อไปนะคะเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่านะคะแล้วก็มี10 life lessons นะคะเรายังสอนเนื้อหาอยู่เนื้อหาก็มากกว่า15 ชั่วโมงนะคะสอนเรื่อง talk about yourself your like dislike your jobs your goals your describe people things places express your feelings give your opinion talk about your experience telling a story summarize and reflect on experience คือเป็นเนื้อหาที่ไม่ใช่แบบ introduce yourself เนื้อหาที่ไม่ใช่แบบThank you very much for your kindness อะไรคือมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วค่ะมันจะเน้นเป็นเรื่องของการพูดเล่าอธิบายความคิดความรู้สึกมากกว่าเนาะก็คือกว้างขึ้นเนาะเหมาะกับคนที่พอมีพื้นฐานในระดับหนึ่งแล้วแต่อยากแบบเมามอยได้นะคะมี daily conversation ผ่าน LINE นะคะก็คือเหมือนมีเพื่อนเป็นฝรั่งหลายๆคนแล้วก็เหมือนมีคนคอยให้แชทให้คุยด้วยได้ทุกวันซึ่งเราก็จะมีท็อปิกที่แตกต่างกันไปเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องพยายามคิดว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไรดีนะเราจะคุยตอบเรื่องนี้ว่ายังไงดีนะมันจะมีท็อปิกไม่ใช่แค่แบบ how was your day นะมีท็อปิกเช่น what you had for dinner if you could be anywhere in the world where would you be อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ฝึกใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อให้ได้พูดจริงพูดคุยจริงๆเอาที่เรียนแล้วเอามาฝึกพูดคุยกับคนจริงๆเนี่ยเราก็จะมี group video call session ให้ด้วยนะคะก็จะมีใช้ผ่าน Zoom เนาะแล้วเราก็จะจับกลุ่มให้ร่วมกับพี่เลี้ยงทางภาษาหรือ language parent เนาะโดยที่เราจะมีกิจกรรมให้ในแต่ละ
วีคนึงก็มาเจอคุยกัน1ชั่วโมงแล้วก็มาคุยเป็นยังไงแล้วก็ให้ลองฝึกอธิบายให้ลองฝึกให้เหตุผลอย่างเงี้ยค่ะได้ฝึกพูดคุยจริงๆ4ครั้งต่อเดือนนะคะก็คือยาวอาทิตย์ละครั้งเนาะอาทิตย์ละครั้งนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เราพยายามจัดให้เพื่อให้เน้นว่ายังไงให้ทุกคนสามารถสร้าง fluency ได้สูงสุดเนาะก็คือทำยังไงให้ทุกคนสามารถที่จะมีความคล่องในการใช้ภาษาสูงสุดคอร์สนี้เราเน้น fluency เป็นหลัก fluency แปลว่าอะไรคะ fluency เนี่ยแปลว่าความคล่องในการใช้ภาษานะเนาะอย่างบางคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเอาความถูกต้องมันจะมี accuracy เนาะ accuracy คือเน้นความถูกต้องแกมมาตรงเป๊ะอันนี้ตรงนี้คอร์สนี้จะเน้นไม่ได้เน้นตรงแกมมาตรงเป๊ะพูดตรงเป๊ะเวอร์อันนั้นมันจะเน้นเป็นเนื้อหาว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเน้นความคล่องในการใช้ภาษาถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ติดปัญหาอยู่เวลาพูดหรือสนทนาแล้วมันแบบมันยังอึกอักมันยังติดขัดมันรู้สึกยังนึกเป็นภาษาไทยอยู่มันต้องแปลตลอดหรือว่ามันรู้สึกว่าพูดแล้วมันก็ไม่มั่นใจสักทีอยากจะพูดอะไรยาวๆก็พูดติดขัดได้แค่สั้นๆนึกประโยคนึงแล้วไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะเน้นเรื่องนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการแบบมานั่งแบบโอ๊ยพูดผิดโอ๊ยออกเสียงผิดโอ๊ยคือแนะนำกันแต่ว่าไม่ใช่ priority หลักเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเหมาะกับคนที่ฉันต้องการพูดให้ได้คล่องฉันต้องการพูดได้อย่างมั่นใจเน้นเพื่อการสื่อสารถ้าเน้นเพื่อการสอบหรือเน้นเพื่อให้พูดถูกต้องแบบโอ้โหไม่ผิดเลย preposition เว้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะไม่เหมาะนะคะจะเหมาะกับคนที่1คือพร้อมลงมือทำลงมือฝึกจริงตลอด21วัน2ก็คือคนที่ต้องการเน้นความคล่องในการสื่อสารให้สื่อสารแล้วพูดรู้เรื่องพูดได้อย่างมั่นใจเม้ามอยได้อะไรเงี้ยนะคะก็จะเหมาะกับอันนี้มากกว่าเนาะแล้วก็สำหรับใครที่สมัครมาคือตอนนี้เนี่ยจริงๆมันมีโปรโมชั่น มันมีโปรโมชั่นก็คือจริงๆแล้วราคาที่เราจะเปิดเขาเรียกว่าอะไรยอดลงทุนเนี่ยปกติมัน 8,990 บาทแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนสมัครมาก่อน7มีนาคมนี้นะคะก็คือจะสมัครในราคา6,990 บาทมันเป็นส่วนลด200 บาท200 บาท 2,000 บาทสำหรับคนที่แบบสมัครเข้ามาก่อนเนาะแต่ว่าคือได้อยู่แล้วนะถ้าสมัครก่อนวันที่7มีนาคมนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีด้วยความที่คอร์สเนี้ยมันรับจำนวนจำกัดเนาะรับจำนวนจำกัดทีนี้ตอนเนี้ยน้าไม่มั่นใจเลยอะเอาพูดตรงๆนะไม่มั่นใจว่ามันจะไปถึงวันที่7ไหมนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือมาเกิน 60% แล้วนะคะก็สำหรับใครที่สนใจเนาะก็อาจจะต้องไวนิดนึงจริงๆเรากะว่าปิดรับสมัครวันที่ประมาณสักวันที่15-16แต่ว่านะว่ายังไงก็คือเต็มก่อนแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็ประกาศไปอาทิตย์เดียวก็มาเกินครึ่งแล้วซึ่งเราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็สนใจก็อาจจะต้องรีบเข้ามาสอบถามนิดนึงว่ายังสมัครได้อยู่ไหมคือตอนนี้นะว่าได้อยู่แต่ว่าอาจจะปีนี้น่าจะเต็มเร็วกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะก็เลยแจ้งทุกคนไว้ก่อนนะคะกลัวโดนด่า แล้วก็เป็นคอร์สที่แล้วทำไมต้องรับจำนวนจำกัดทำไมไม่เปิดแบบยาวไปเลยเพราะว่าอย่างกิจมันเป็น interactive เนาะมันเป็น activity based ก็คืออยากจะดูแลกันให้ทั่วถึงใครต้องการ support อะไรทำได้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็2ก็คือเรามีพี่เลี้ยงทางภาษาเพราะฉะนั้นเราจะจับกลุ่มให้เนาะกลุ่มนึงเราก็ไม่อยากให้มันเกินแบบ6คน7คนอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการนั่งคุยจริงๆ ideally I want like 5 people แล้วก็ต้องมีพี่เลี้ยงทางภาษาซึ่งเขาไม่ได้สอนเนื้อหาอะไรนะเขาจะเป็นคนเหมือนเพื่อนชวนเราคุยเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยไปต่างประเทศหรือว่าเคยพูดภาษาอังกฤษได้หรือแบบเคยเรียนกับที่นี่มาก่อนแล้วก็มาช่วยชวนเราคุยว่าอาทิตย์นี้คุยเรื่องนี้กันนึกภาพออกไหมคะเหมือนเป็น facilitator เนาะให้แบบแล้วเป็นไงแล้วรู้สึกยังไงล้อแล้วเธอทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนถามเพื่อให้เราใช้ออกมาเพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยนะเป็นคนสอนทั้งหมดแต่ว่าพี่เลี้ยงธรรมศาสตร์เขาจะเป็นคนช่วยให้เราดึงคำพูดดึงสิ่งที่มีอยู่ในหัวออกมาใช้ให้มันคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะคอร์สนี้ก็เลยต้องรับจำนวนจำกัดเพราะว่าเรามีจำนวนพี่เลี้ยงทางภาษาที่น่ารักมากๆของเราเนี่ยจำกัดนะคะก็เลยเป็นเหตุผลที่จะต้องจำกัดจำนวน I'm so sorry I would love to be able to accommodate more people trust me I really want that and we have been trying to like expand the number but we can't do it big enough so that's why I hope you forgive us นะคะโอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะใน YouTube ถ้าทุกคนใครที่ดูอยู่บน YouTube นะสามารถที่จะ
ดูที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครอยู่บน Facebook ตอนนี้ทาดาลิงก์อยู่ในคอมเมนต์แล้วนะคะอยากเรียนแล้วว้าว interesting come join us โอเคแล้วค่ะ I think that should be it Okay. All right. I think that should be very much it for today. If you like this episode of English Chit Chat, please leave a like, share this with your friend and family so that so that all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line. Okay, thank you so much for tuning in. I hope you gained something useful out of this, and I'm gonna be around. Don't forget that we are moving back to going live on Monday now. So I will see you a little sooner. So I think there will be a special live again this week. So yeah, we'll let you know. But that should be it for today. Have a good night. Thank you so much for joining me today. Have a wonderful week. Bye bye. Good night. Bye bye.